pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa laban nhtoi rai u ga, ngu nna shawng nnan anhte hpe e, yubak ya let e, Karai Kasang la lu u ga she, htani htana asak a hkrun lam hta e, chyeju hte mai kaja lam hte rau nna, lam woi ya nga hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e, shawng nnan shakram yu nngai re. Ya dai ni ning rai na, Japan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a nawku daw jau lamang hta e shang lawm lu na hkawhkang lu la hta sha n-ga, Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun na matu hkawhkang hpe jaw ya majaw, seng ang ai hpung a ningbaw ningla ni yawng hte nu wa ni yawng hpe ma, grai chyeju dum ai lam hpe shawng nnan tsun yu nngai re. Japan mungdan de n du ma grai na masai, 2016 ning kaw she du kau da rai na sai law, dai shaloi du da lata rai sai. Aja gaw 4, 5 ning na mat sai, shingran ban nau katsi katsi she nga mat sai i, tim dai ni i hkau chyap ai chye hkat ai ning nkau mi hpe myit e Zoom kaw lem lem rai na mu dat ai lam hpe ma mu da lu ai majaw ma, grai ma kabu ai hku re ngu, yawng ngwipyaw nga u ga ngu na shawng nnan shakram yu nngai re. Ya dai ni gaw grau na, anhte mungkan ting kaw na gaw Valentine Day nga na ma tsun taw nga i, dai zawn e mabyin masa lam hta e, ngai langai hkrai hku na gaw Valentine Day hpe grai na express i, grai na, ndai hpe lakmi lai na tsun taw na chyawm gaw, ndai rai timung, dahpawt yup rawt ngoi re ahkying aten hta ngai myit dum ai lam hta, aw, tsawra myit a lam hpe e, npawt nhpang shatai ai nhtoi ma rai nga ma li rai majaw, Karai Kasang wa a, ngai zawn san ai nye a sumgawm sa lam hpe e, Karai Kasang gade tsawra wa ai, ngu ai lam hpe, kalang bai e myit dum yu ai, sumru yu ai, ahkying aten langai mi rai nga re. Dai hta e, Karai Kasang hpe she ana na daram re, shi a na kaba la ai tsawra myit hpe e hkam la lu ai lam hpe myit dum ai. Hta sha n-ga, tsawra myit hte seng nna, anhte gaw tsawra myit hpe tut e lum la mayu ai myit jasat hte sha rai gaw hkai nau n byin ai. Anhte hku na mung tsawra myit hpe gara hku garan kachyan na re ta, tsawra myit hpe n de de wa lu la ai ni gaw ngu na, dai hpe myit dum let, aw, masha law law, tsan ai kaw na ni hpe n lu tsawra shi tim ba naw, nye a ningrum ningtau hpe ngai gara hku lu tsawra na re ta, grau na tsawra let ngai gara hku manu shadan na re ta, ndai lam hpe e myit sumru yu ai. Hta sha n-ga, prat hkrun lam hta jaw tawn da sut sali wunli ni law law kaw na kaba dik htum rai nga ai, manu daw n lu ai, nye kasha yan hpe ngai gara hku lu tsawra na re ta, ndai lam ni hpe ngai myit dum ai. Bai na, ngai hpe e kam kaba let ap tawn da ai nu wa hpung masha ni a na prat hkrun lam hpe e, Karai Kasang a tsawra myit hpe mu mada chye na hkam sha let e na manu shadan chye ai sumgawm sa lam hpe e gaw gap let, Karai Kasang ra tsaw sumgawm sa lam hta shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu, Karai Kasang na tsawra myit hpe anhte lu la saga ai ngu hpe ngai gara hku ntut na tsun dan hkai dan na re ta, dai a matu sakse gara hku tai na re ta, ngu ai lam ni hpe ma myit dum lu hku re ngu, dai rai majaw ya dai ni gaw Valentine Day rai taw nga nhtoi hta i, anhte hku na mung, sumtsaw sumra ngu lam hpe myit taw nga hta grau na ndai tsawra myit ngu ai hpe e, npawt nhpang hku na jaw ya Karai Kasang a tsawra myit hpe shawng myit dum rai nna, tsawra myit hpe lu la gaw ai anhte nlang hte wa, dinghta mungkan ga ntsa hta e, dai tsawra myit a ningja hpe shapraw shadan let nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan ga, ngu na part 1 hku na i, ndai Valentine Day mung rai taw nga nhtoi hta rai majaw, dai lam hpe e, tsawra myit hpe e, anhte sumru yu na matu, ga saw mayu re. Yang gaw dai ni na, mungga ga baw hpe gaw, up ai ahkang aya ngu na jaw tawn da nngai re. Dai ni dinghta mungkan ga ntsa na mabyin masa lam ni hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, mungdan ni law law hta kasu kabrawng nna, ndai up ai ahkang aya hpe wa, manu maka na kashun kashe ai na i, grai rai na n pyaw n ngawn hpa lam ni dinghta mungkan ga ntsa byin lai wa sai, ya mung byin nga ai, matut na mung naw byin nga na re. Hkristu up ai shaning 1000 grai n du shi ladaw du hkra hkra gaw, ndai galoi rai timung kasu kabrawng ai mabyin masa gaw, tut e nga taw na sha re ngu gaw, anhte ga lahtum n shut ai mabyin masa rai nga ma li ai. Dai zawn e mabyin masa lam hpe anhte gawn wa yu shaloi, myit sha i anhte mahkawn shakawn ai ahkying aten hta, anhte ngai mahkawn dai hpe ta sang lata re. Dai ni mi na nhtoi hta anhte yawng hkra tsun na gaw, up ai ahkang aya na madu majing gaw, Hkristu she re ngu hpe anhte yawng hkra jawm shakawn na nhtoi langai mi du na re. Dai nhtoi du hkra rai na, anhte wa sadi dung ai hte rai na i, Hkristu hte rau padang n law ai lam hta e shakawn kungdawn let, Hkristu jaw ai up ai ahkang aya ngu hpe anhte gara hku hkam la na re ta? Ndai lam ni hpe myit n chyan shaw ga, ngu na nu wa ni hpe ga saw mayu ai. Dinghta mungkan ga ntsa na, n-gun lapyin ja lai wa, mungdan ni law law nga lai wa ai, labau hta e. Chyum laika hku na anhte yu dat ga nga yang, amyu kaba langai mi hku na shawng tai magang ai. Chyum laika labau hta e manu maka na n-gun ja lai wa gaw, Egutu ni a na manu maka na n-gun ja lai wa ahkying aten nga lai wa sai re. Hta sha n-ga, Egutu ni sim maw wa hpang, Israela mungdan ngu tsawmra wa, mying gumhkawng lai wa nna, dai Israela mungdan hpe Asuri ni shang zing la, Assyrian Empire ngu ai mungkan hta e nga lai wa sai re. Asuri ni grai n-gun ja daw nga kun ngu yang, n grin ai, dai mungdan, dai up ai ahkang aya, n grin ai. Babylon ni hpe lung wa ai, Asuri ni hpe nyawp shapyan gaw. Babylon ni grai n-gun ja sam ai, ngu dai Babylon ni a npu hta e manu maka tsinyam tsindam rai nna, shaning 70 ting rai nna bawng dung ra Israela amyu sha ni na hkrap ngu hkrap woi nsen ni hpe Karai Kasang bai madat ya nna, Babylon ni hpe shachyut nna, Persian i Shushan hkawhkam hpe bai dat ya, Persian hkaw empire nga na mungkan hta i grai mying gumhkawng lai wa sai. Cyrus the Great nga na i Kuru hkawhkam a na degree hte na, Zerubabela hte Yawshu, Nehemia ni, ya anhte yawng hkra hti taw nga Zakari, Hagi ni hku na woi awn ai hte rau na, mungdan hpe bai wa gaw gap lu na matu ahkang lu ai. Dai ni n-gun grai ja taw sam ma hku naw, kanang rai na, gade n na yang, dai Persian ni hpe bai nyawp nna, Hellenistic culture i Greek hkawhkam ni bai lung wa ai hta, Alexander the Great, anhte yawng chye ai, asak 30 jan hte sha mungkan a chyen mi hpe zing la kau wa nga. Shi mungkan gaw galoi pa chye hten na pa n shadu ai, rai timung, shi a mungdan, shi nga kau da ai buga ginra de ba shi bai wa du na matu n loi mat ai i. Shi lai mat ai hpang, shi mungdan gaw zang ayai mat na, shi a na hpyen jau bu ni marai mali jawm garan la di na, Roma mungkan ngu bai mungkan hta nga lai wa ahkying aten langai mi rai nga ai. Dai Roma ni up hkang ai npu hta e, Israela amyu sha ni mayam yam taw nga ra ahkying aten hta e, shanhte dingnawng e la dingda wa ai, tutnawng e grin nga na, Madu ngu ai, namman jaw hkam ai Meshia, English hku gaw Christ nga i, Hkristu ngu ai Madu hpe e, bai dat ya re ai. Dai dat ya nga ai ahkying aten ladaw hta e, shi hpe kamsham ai wunawng wuwa hkan nang wa nna, shawng daw na nawku hpung ngu ai hpe e, Madu Yesu Hkristu a na wudang hkrun lam kaw na anhte a matu lajang ya ai, ndai hkye hkrang la ai magam bungli hpe galaw ngut ai hpang hta e, nawku hpung ngu ai ni byin pru wa rai nga ma ai. Dai nawku hpung ni a na mabyin masa gaw manu maka na hpyen gumshem ai, dai ni na mung dip up apyet chye ai, up hkang aya lu ai ni na npu hta e, gade mi zingri zingrat ai rai timung, dai hta e ngang grin ai makam masham hte rai na, ngang kang lai wa ai shawng daw na Hkristan ni a marang e, dai ni anhte nlang hte mungkan shara shagu hta nga taw nga ni, Hkristu ngu ai Madu up ai, lani mi na nhtoi na e, anhte Yerusalem mare ningnan nga ai sumsing lamu a mungdan a na mungchying sha, anhte tai lu na ahkang lu ai wa, kaba la ai chyeju n rai nga ni? America mungdan mung kabrawng lai wa ai, dai ni mung shanhte President Trump hpe e impeachment galaw kaw na bai n awng dang mat ai. Labau kaw gaw, htam langai mi kaw sha lahkawng lang ting ting shachyut katut na hkyen ai, tamada gumsan magam kaw na labau ngam sai hpa rai nga. Up ai ahkang aya na matu masha ni wa kap e kashun kashe na shakut nga. Ngai gaw ya teng March ta rai jang gaw, Myen mung lu wa sa taw ngu na, ya America nga taw mung laning mi rai sai re ai majaw, Myen mung wa na matu yawng hkyen na rai pyi naw baw tawn da hkra rai jang, February shata 1 ya shani kaw na mung masa bai galai mat na, ya galoi lu wa na kun bai n chye mat ai mabyin masa kaw bai wa ja. Anhte shaning na na hpyen na na gumshem ai up hkang aya npu hta e, nni nkri lai wa sai, mabyin masa lam hta e, wang lu wang lang lu nga ladaw, chyi mi wa mi kra wa sam sai kun ngu yang, ya ningsin ningmun krung de bai, lalang bai du wa mabyin masa rai nga. Dai gaw anhte dinghta mungkan ga ntsa hta e nga taw nga ai ladaw na, hkrum kadup chye ai mabyin masa ni re ngu hpe, dai ni nambat langai anhte dai hpe e yin la ga. Dai zawn e mabyin masa lam hta nang ngai anhte Hkristan langai hku na, gara hku hkrung na re ta? Ahten ngai gaw North Carolina Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe ma maga mi de, online hku na ma yu taw ai, aten ra hkyak ai da hkan na shanhte hpang de ma kagat du ra mabyin masa lam hta lani nga ai majaw, shaning nan baw galai kaw na ndai nawku hpung sanit a na shingran laika kaw lawm ai, shawng daw na, Pahtama Yasu aten law nga i shawng daw na, ndai grai rai na, ndai kabu gara shiga hpe e, shachyam shabra lam hta grai ahkyak ai nawku hpung hku na nga lai wa ai. Hkristu gaw shi a lata hta lang tawn ta shagan sanit hte ba naw shingdaw hkra rai, nawku hpung ni a na lam hpe lani hti dan rai na, dai hta e anhte n-gun la taw nga ai ten rai nga. Yang gaw, dai ni gaw ngai up ai ahkang aya hte seng na, loi mi tsun mayu re ai majaw, Thuatira nawku hpung a na mabyin masa lam hpe e, loi mi jahta rai na, nu wa ni hpe n-gun atsam la ga, ngu na ga saw mayu ai. Tsun mayu gaw hpa baw ta nga yang, dai ni, nang ngai anhte dinghta mungkan ga ntsa na, prat pra sa hkrung lam, anhte Myen mung masha ni gaw life expectancy nga i, lu dat da, shinggyim masha ni a na chyinghkraw, anhte Myen mung masha ni a na mabyin masa gaw, num ni gaw 65 da, la ni gaw 63 re, life expectancy i grai kadun ai mungdan hta anhte nga. Ai jang gaw, ndai ntsa lam hku na yu dat yang, masha langai gaw 65 ning grup yin hta anhte hkrung ai ngu ga. 65 ning kaw sha anhte hkrung ai wa, n chyi n mu, tsinyam tsindam hpa, marai langai ngai na kashun kashe na ya amyu myu rai na jahkrit shama npu ta hta anhte hkrung ra mabyin masa lam hta, kalang lang, nga ngwi pyaw na zawn pyi n nga i. Dai ga zawn e mabyi masa, anhte myit mada lam ngu hpe anhte tau myit tawn da jang, anhte kaw e dai makau grup yin na na, dingbai dingna lam ni, anhte hpe dakat taw nga lam ni wa, anhte hta grai hkra machyi. Rai timung, ya dai ni ngai Hturatira mare kaw na masha ni a na lam hpe anhte yu dat ai ahkying aten hta e, anhte hta pa naw grau shwe chyum dik ai ahkying aten hta shanhte nga lai wa ai. Rai timung, Hkristu hpe madu shata ai lam kaw na shanhte lam numshe n shang ai, dai makam hpe ngang ngang jum tek ai hte rai nna, dai ahkying aten na, shanhte a na prat hkrun lam na mabyin masa ru ai yak ai, kyin ai dut ai lam hpe hpa n nawn ai sha rai nna, Hkristu hpe sha azi yu let, dai makam hpe shaja nna, tsinyam tsindam lapran hta e kabu gara shiga nna, sakse tai a marang e, dai ni mungkan shara shagu hta anhte zawn ai ni du hkra, Hkristu hpe lum la lu ai, htani htana asak a na matu hpahkam hkam la hkrum ai ni, anhte tai ga ai re. Yang gaw, Htura nawku hpung masha ni hpe shagun ai lam hpe dai ni hti mayu ai. Shingran laika daw kaba 2 kaw na, daw kaji 18 kaw na hti na re. Bai Hturatira mare na hpung a kasa ni hpe ning ngu ka dat u. Pawn shinglet zawn tu ala ai myi hte magri jet zawn san ai lagaw tu ai Karai Kasang a kasha gaw ning nga ai. Madu Yesu Hkristu, ya, anhte gaw ntsa lam hku na e, Yawhan a shingran laika ngu na anhte tsun gaw, rai timung, teng ang gaw Yawhan gaw ginlen ai sha re, Madu Yesu Hkristu shi hpe jahpaw jahprang ai. Madu Yesu Hkristu shi a hkumhkrang rai nga nawku hpung ni hpe shi grai tsawra ai majaw, kaning rai mabyin masa lam kaw tim nanhte jan mu, hkam mu, ningja sharawt mu, ninghtoi tai mu, ngu ai lam hpe e, n-gun atsam jaw ai laika sanit hpe ya nang kaw e tsun ai ga rai nga i. Dai hta Hturatira mare a na mabyin masa hta Madu Yesu tsun ai, na a arawn alai tsawra ai myit, makam masham, amu gun hpai ai hte shakut sharang ai hpe mung, na a hpang jahtum na amu bungli gaw shawng na hta grau law nga ai hpe mung ngai chye nga nngai. Rai timung, tinang dai myihtoi num ngu ai, dai numsha Yezebela gaw nang kaw naw nga lu ai majaw, nang hpe mara shagun shara ngai mu nngai. Shi gaw nye a shangun ma ni hpe hkye ai amu galaw na hte sumla ni hpe nawng ya ai hkungga sha na lam sharin ya nna, shanhte hpe shut shangun mu ai. Ngai shi hpe myit malai lu na aten jaw da timung, shi a hpye ai amu a lam na hta na myit malai lu hkraw nga ai. Yu, ngai shi hpe yup ra hta kabai tawn da na we ai. Shi hte rau num shaw la shaw ai amu galaw ai ni hpe mung shi a arawn alai hta na myit malai ma yang gaw, tsinyam tsindam kaba hta ngai kabai tawn da na mawe ai, ngarai hte seng ai hpe tsun nga ai. Shi a kashu kasha ni hpe si lam hte ngai sat kau na we ai. Shaloi, nhkyun hte kraw lawang hpe sawk yu ai wa ngai rai nga nngai gaw, hpung ni yawng chye lu na mara ai. Nanhte hta na langai hte langai hte hpe, tinang ni a amu hte maren ngai htang jaw na made ai. Dai hta kaga, masha ni shamying dam ai Satan a sung htum ai lam hpe n chye n chyap ma ai hte, dai sharin shaga ai lam hpe n hkan nang ai, Hturatira mare na, mare hta naw ngam nga ai ni hpe nanhte hpe ngai tsun made ai gaw, ngai nanhte hta lit kaga naw n shajat na ni ai. Rai timung, nanhte lu ai made gaw, ngai du ai du hkra manat nga mu. Dang lu ai wa hte prat htum hkra nye a arawn alai hkan nang ai wa hpe, masha mungdan ni a ntsa e up ai ahkang ngai jaw na we ai. Shi gaw shanhte hpe hpri sumdoi hte up nna, dibu sama a dibu ni hpe zawn agrawp kau ai, shanhte hkam na mara ai. Ning re ai ahkang aya nye Wa kaw na ngai lu la ai rai nna, dai nhtoi gintawng ngai shi hpe jaw na we ai. Wenyi gaw hpung ni hpe kaning nga tsun ai gaw, na tu ai wa gaw na la u ga. Hturatira mare a na lam hpe anhte lami shingdu labau hpe anhte yu wa ten hta e, tsawmra dingsa ai mare ni hta lawm ai ya, dai ni na hku na nga gaw mungdan gaw, Turkey mungdan gaw rai nga i, ndai mungdaw a hpung sanit hte gaw Turkey mungdan gaw nga ai. Turkey mungdan na lamu ga mabyin masa hpe yu ai shaloi, daw mi gaw Uropa dan lawm na, daw mi gaw Asha dan gaw lawm ai. Shanhte a mare daju rai nga ya, dai ni anhte Istanbul nga i, ngu na shamying taw nga ai. Ndai gaw, moi gaw Constantinople ngu ai. Anhte Hkristan hkawhkam, nambat langai hkawhkam tai lai wa, hkawhkam Constantine a na mare kaba langai mi rai nga i, tinghpang e Muslim ni hku na, ndai mare hpe zing la ai rai majaw, Constantinople ngu ai mare hpe Istanbul ngu na shamying kau nna, dai mare lapran hku na lui hkrat ai hka a na, ndai sinna maga de gaw Uropa dan hta lawm nna, sinpraw maga de gaw Asha dan hta lawm ai mare langai mi re ai. Bai na, Asha hte Uropa mungdan a na, mungdan ni a na hpaga yungga ginja ai lam hta grai na ahkyak ai, ndai mungdan kaw na ndai mare sanit ndai mung lawm ai hku na, ntsa lam hku na mu lu hku re ngu ai jang, Hturatira mare gaw ya dai ni na aten hta gaw, Akhisar ngu ai Turkey mungdan a na mare langai mi re ai. Maga mi hku na shi hpe yu dat ga nga yang gaw, dai mare hta gaw hka wa grai kaja ai mare re da. Hka kaja kaja mare ngu hta e. Ndai hka wa kaning rai kaw akyu rawng a ta nga yang, sumpan ni hpe e, ndai nsam chya ai ten hta e, si seng ai ten hta e, grai rai na, tsi ngang ai hte na, grai na tu kabrim tsawm ai hka re, nga ai mare re da. Ga sha anhte Myen mungdan kaw tsun ga nga yang gaw, kaja wa, ndai sumpan ni hpe grai na, da na shapraw gaw, anhte Mandalay, Amarapura shing rai jang mung, Monywa maga de na ni i manu maka rai na ndai sumpan hpe shapraw ma ai. Rai timung, anhte ya, kaja wa bai yu wa ten hta, Jinghpaw mung kaw na hka, grau na Myitkyina mare, Chyum Byin Ta Zilun maga de na hka gaw da, tsi grai ngang ai re da, ga sha anhte Wunpawng sha ni a na, ndai maka kumla kap ai, i bu hpun sumraw lam kaw na, ga sha nu num ni a na, ndai sumpan ni zawn re, htunghking maka lawm ai, ndai ni hpe tsi chya ten hta gaw, dai kaw na hka gaw, grau na ngang ai majaw, madi tsawm ai. Anhte la ni bu ai labu nga timung, i ndai si su pan yai ni hpe shanhte galaw wa ahkying aten hta e, Jinghpaw mung na hka gaw grai kaja nga na, i Myen mungdan gaw mying gumhkawng ai hpa. Ya ndai Htura Htira mare ngu gaw ma mung, hka wa grai manu ai, dai gaw mineral grai kaja ni lawm ai. Maga mi de dai zawn ai sumpan ni hpe dut ga ginlen ai shara langai mi rai nga ai. Dai majaw kasa Pawlu hte ma naw hkrum hkra re i, Ladia ngu ai num gaw Htura Htira mare kaw na rai nga, shi gaw sumpan hkyeng dut ai jan re nga na, kasa laika daw kaba 16 gaw anhte hti yang gaw, dai gaw dai lam hpe mu mada. Shanhte hku na sut hpaga yum ga hku na dai hpe maga mi galaw ai. Maga mi de gaw, ndai janghkam sama ni grai nga ai shara re, janghkam gaw pading luk ngan e, shwi pading luk ngan, ngwi pading luk ngan, chyi pading luk ngan ni hpe e, grai rai na, mying gumhkawng ai kahtawng langai hku na, dai gaw business hpe shanhte hku na galaw wa shara rai nga. Dai majaw Yesu Hkristu gaw kaning san ai n-gun lapyin ja ai wa re ai ngu hpe e, anhte kaga kaw na ni wa i hti dat yang gaw, kajawng na zawn nga i, ya mi de Yesu a na lam hpe e, shi a na n-gun ningja lam hpe tsun ai ten hta e, shi kaning nga ta nga ya, nang gaw e myit sha anhte hti ai ahkying ten hta e, awn shing let zawn tu la ai myi hte nga gaw, Htura Htira mare na ni gaw janghkam sama bungli hpe galaw ai, shani shana awn ninglem hte na bungli galaw ra ai majaw, dai awn ninglem a na ningja n-gun gaw kate daram ja, grai rai na manu dan dik ai ja, magri gumhpraw ni hpe kaw na shabyawn kau lu ai. Dai majaw Yesu Hkristu a na n-gun ningja lam hpe dai hte e shi tsun dat ai i, rai na e magri jet zawn ai na, san ai lagaw tu ai wa re, ndai lam hpe e shi hkrang shala lam hta, shanhte mare na ni chye na na matu, magri ajet a na ningja lam hpe, ndai gaw e shanhte jahta dan ai ga rai. Yesu Hkristu hta dai zawn e atsam rai rawng ai wa hpe, dai wa wa kaning nga nanhte hpe tsun nga a ta ngu ai hpe e, ya nang gaw Htura Htira mare na ni hpe e, tsun ai lam hpe dai ni anhte lani mung, anhte a na sangawm sa lam na mabyin masa hte shingdaw yu na anhte n-gun la na matu re ai. Dai hta e, shawng daw na laika hpe anhte yu dat ai aten hta e, daw kaji, ndai 18 kaw na anhte yu wa ahkying ten hta, hpa baw lawm a ta nga yang, Htura Htira mare na ni hpe e, shanhte a na hkam sharang let ai na nga pra wa hpe, Madu Yesu Hkristu gaw shanhte hpe shakawn nga ai. Htura Htira mare na hpung a kasa ni hpe ning ngu ka dat u. Awng shinglet zawn tu ala ai myi hte magri jet zawn san ai lagaw tu ai Karai Kasang a Kasha Yesu Hkristu hpe tsun nga, ning nga ai. Na a arawn alai da, Hkristan langai a na arawn alai hpe e tsun nga ya na gaw, mabyin masa gaw hpa baw i nga yang, maga mi hku na up hkang ai ni gaw Roma gumshem ni a na lata kaw na shanhte grai rai na nni nkri na nga ra taw mabyin masa rai nga. Nga pra masa hpe gaw gap taw ai lailen bai rai jang gaw, mi na Greek ni a na htunghking ningli Hellenistic culture nga i. Hellenistic culture hpe e shinggyim masha ni hku na lachyum shaleng wa ai, manu makan na self-centered and pleasure-oriented lifestyle nga i. Self-centered gaw tinggyeng akyu hpe manu maka baw tawn ai. Dai na hkum shan a na ngang kayut ai lam a na pyaw daw kadaw lam hpe degree htum hkra shanhte galaw. Dai rai majaw, maga mi de myit kajam chya taw nga ai mabyin masa kaw shanhte nga ra, up apyet da shanhte hkrum ai. Hpa majaw, Hkristan ni hpe shi shawk ai gaw Yuda ni rai nga. Yuda ni hku na ndai Hkristan ni Hkristu a hpang hkan nna me e, Caesar is Lord, Caesar gaw madu re ngu hpe e, ninghkap ra ai mabyin masa gaw e, Hkristan ni gaw, Yesu Hkristu she madu re, Christ is our Lord. Christos e, Yesu Hkristu, namman jaw hkam ai wa, hkawhkam ni a hkawhkam, anhte a madu re. Dai hku yin la majaw, shanhte gaw hpyen gai ni ai. Nni nkri zingri sat ai lam hpe Nero lakhtak kaw galaw, ya ndai shingran laika ka ten hta gaw, Domitian ngu ai na lakhtak kaw rai nga. Manu maka nni nkri rai mabyin masa gaw, Hkristan ni myit masin kaw na, htani htana asak de seng ai ga sadi hpe lu dawn da rai majaw, mani sumsai rai na e, shanhte nga lu ai. Kasa Pawlu hpa majaw kabu gara nga mu, kabu gara nga mu, kabu gara n mai ai mabyin masa lam hta e, mungkan myi hku, mungkan na myit hku na sha sawn ga nga yang, shanhte kabu gara na chyinghkraw n mu. Rai timung, dinghta mungkan gaw mi ngai tsun ai, 65 ning i shing ne, Japan ga nga ni a matu gaw i Japan ni asak galu le, 91 nga na grai du ma i. Life expectancy nan Japan na gaw, 89 she rai taw nga. Rai, dai shaning hta grau galu taw nga, htani htana. Dai majaw kalang lang, shinggyim masha hkying hta sa pra gaw, grai na gumrawng ai ni hpe, ngai gaw yu di na pyi mani mayu. Kagade na hkra wa anhte lu gumrawng na re ta? Gumrawng di na masha hpe ahtu agawng byin shangun ai, hpa hkai hpa akyu nga a ta? Jahkring sha sa pra ahkying ten ladaw hta. Dai me byin byin. Dai rai nna, Madu Yesu tsun ai gaw, nanhte a na arawn alai hta, Yesu shakawn ai arawn alai, shanhte gaw rawng nga e. Myit masin lit li ai, jam ja ai, re ai maga mi de bai jau mungkan a pyaw daw kadaw ngu gaw, Hellenistic ni a na, Helleni ni a na htunghking ningli hpe anhte yu ai, shanhte na makam nan nan gaw, pyaw daw gai kadaw ai. Temple Aphrodite nga i, ya, dai ni anhte nu num ni la ja ja re, Aphrodite nga manu maga dai Greek ya nat hpya ma rai nga. Shi gaw ndai manu maga mayat maya gumja gumhkra hte seng ai rai nga. Dai rai majaw, shi hta e sa gaw, dai shi a htingnu kaw shawa num shawa la ni sumpum ni nga. Shi hpe sa nawng jaw ai lam hta, dai kaw na shawa num shawa la ni hpe gumhpraw jaw di na sa pyaw daw kadaw la jang gaw, ya dai gaw hpaga yumga rawt yang mung awng ai. Nsi nai si hkai shadut ai ni mung ja gat ai, kashu kasha lu mayu ni mung dai gaw akyu sa hpyi. Madu jan madu wa ngu mying shamying na lam n nga dai gaw, dai majaw dai ni na ga gaw orgies nga i, manu maga na tsun ai ga si na dai gaw na le. Hkristan ni hpe dakat taw nga i, shanhte a na singawm sa lam hpe. Taw dai wora ni mung shanhte a na shawng lam a matu sa nawku taw rai nga. Dai zawn ai mabyin masa hta shanhte nga taw. Dai gaw tsawra myit, dai ni chyitu mya ni. Karai Kasang hpe shanhte tsawra ai, Karai Kasang gaw shanhte hpe shawng tsawra, tsawra ai majaw Yesu ngu ai, anhte hpe hkye la ai, chyeju galaw na, anhte a chyeju madu hkye hkrang la wa hpe jaw ya ai. Tsawra myit dai hpe shanhte a na singawm sa hta lum la ai rai majaw, Hkristan ni gade wa, hkrit tsang hpa lam e masha amyu myu re lam ni kata kaw shanhte shada tsawra makai hkak ai lam hte nan ningja shapraw taw, makam masham, chyoi pra ai makam hta shanhte a na singawm sa lam hpe n yit ai sha rai nna, gaw de taw nga ai. Dai aten sut hpaga yumga galaw sha ni na matu loi la mung n rai nga. Ya lu hkring nambat 2 kaw tsun ai, ya nambat 1 hta, Yesu shakawn taw nga law, nu wa ni. Amu gun hpai ai hte shakut sharang ai da, yak la ai mabyin hta sasana magam myit ngam hpe galaw. Ya anhte Japan mungdan mung maren sha rai nga i, lai sai ten hta chyawm me gaw, anhte dai kaw e nga na matu wa, ahkaw ahkang nau n lu re majaw, lagyim lagu rai na anhte nga ra. Dai zawn re ahkying aten hta, shada da makai hkak dai ngan ai na tsawra myit lu madun. Wang lu wang lang re wa aten hta, nawku htingnu de lagaw lahkam na matu gawng kya wa hpunau ni law law nga wa chye. Dai zawn re mabyin masa hta, ya nang Htura mare na nga taw nga ni hpe, kasa Pawlu shakawn ai, kasa Pawlu ta law, Madu Yesu Hkristu gaw Yawhan a n-gup n-gau hku na shakawn taw nga ga. Dai ni anhte na yang, anhte a singawm sa lam na, kyin ai yak ai ngu gaw hkai hpa n rai nga ai. Anhte gade daram shakut ging nga ngu hpe, nambat 1 anhte myit dum ra na re ai. Dai na, nang gaw e, Madu Yesu Hkristu shanhte hpe naw shakawn ai, na a hpang jahtum na amu bungli gaw shawng na hta grau law nga ai hpe ngai chye nga nngai. Lani hte lani law jat wa ai magam bungli. Shanhte na singawm sa lam hta zingri zingrat ai ngu gaw, degree htum hkra nna nan shanhte lit li ra ni. Dai zawn re mabyin masa lam hta e, Hkristu shanhte hpe shangun shatsam ai, ninghtoi tai na, jum tai na ngu ai prat hkrun lam hpe, ngang kang ai hte rai na, shanhte prat hpe gaw gap wa re ai. Tsawra ai nu wa ni, kalang lang anhte na singawm sa lam gaw, ndai lam ni hpe shingdaw dat yang, aga, anhte gaw, sasana magam myit ngam hta shang tsap gun hpai na ngu hpe, anhte wa shakut sharang ai ngu daw hpe, myit na gaw galaw singa i, tsam mari saw tim ba naw, anhte gaw kalang lang naw, lit li dum taw nga i, lanyan taw nga, lagawn dum ai ahkying aten ni gade law sa. Dai myit e ngai nhpaw kaw tsun ai dai rai nga, Karai Kasang na tsawra myit, Yesu hta e dawng ai chyeju lam hpe myit dat yang, ga, a she na na zawn nga, hkam sha ai. Htura mare na ni hpe shakawn nga ma ai. Yi hteng Japan ga nga taw nga ni gaw, gara hku law, nambat 1 hta myit ga. Nambat 2 hta e da. Nawku hpung ngu hta gaw kaning re mung gaw lawm ai le i. Nkau mi Hkristu a myi man tau let grai shakut taw nga ni hpe mana pyi she shadu ai ni mung gaw nga chye nga. Lagawn lamon ai ni lawm ai, namnak lawhpa myit hpe i myit madung dat ai ni lawm nga. Dai hta daw kaji 20 kaw na hti dat ai ten hta, mi shakawn taw nga kaw na Yesu na htung ai mi pyawng galai mat ai i. Rai timung, tinang dai myihtoi num nga ai dai numsha Yezebela gaw nang hta naw nga lu ai majaw, mungkan ga na n hkru n shawp ai lam hpe e jahta ga nga yang, galoi mung Chyum laika de shingdaw yang, Yezebela hte shingdaw. Namnak lawhpa lam hte shingdaw ga nga yang, Moba hkawhkam Balak a shangun shatsam ai hte na Israela amyu sha ni hpe lam woi shadam ai Balaam hte galoi mung shingdaw, mungkan gaw. Nang hta n hkru n shawp ai lam, lam hta naw hkan nang taw nga ni, lawm ai hpe ngai mara shagun shara hku na mu nga ai. Yezebela na lam hpe anhte yu dat yang i, ndai hkawhkam laika gaw anhte yu dat ai ten hta anhte mu na re. Hkawhkam laika hta e, daw kaba 16 hpe, langai Hkawhkam daw kaba 16 hpe anhte hti dat ai ten hta e, Ahab na madu jan Yezebela, gade daram shi n hkru n shawp ai galaw ai gaw, shi nan nan hkawhkam 10 sha langai mi rai nga. Ahab hte hkungran la jang, shi mungdan kaw na Bala hkungri ni hpe shi hpai wa na, Yerusalem a na tsaw ai kawng ni hta Bala nawku htung a na, ndai nat ra ni hpe shi shachyaw. Myihtoi gade ram law ta nga yang, myihtoi kani matsat tsa jan ram rai nga, 450, 450 ka tawn da rai majaw ta gaw. Rai timung, dai zawn re mabyi masa lam hta e Yehowa Karai Kasang kai na matsat ai majaw, shanhte a mungdan hpe i, lamu hkaw chyinghka pat kau ya hpa marang n htu bat ai ladaw langai mi hpe shabyin. Myihtoi Elia hte na, dai Bala na myihtoi ni shingjawng hkat ra lam hpe anhte Chyum laika gaw hti ga saga. Grai n hkru lam hpe shi galaw. Dai gaw Bala kaw na ahkyak dik htum wa hpa rai ta? Tinang a na kashu kasha ni hpe, dai Bala hkungri a na shawng hta e sa nawng jau ladat ni hpe shi galaw. Sai jahkaw ai bungli ni law law hpe galaw ai. Num la shada ngu hpe n gawn ai, dai majaw ya myit di nang kaw tsun ai. Num shaw la shaw re magam bungli ni hpe galaw ai. Dai ahkying aten na Hturatira mare kaw nga taw nga, Heleni htunghkying hta hkan ai ni mung, gade madu jan madu wa ngu hpe shanhte gawn n ra. Heleni htunghkying hta e shanhte pyaw daw sa kadaw taw mabyin masa lam ni law law hpe e, Yesu yu yang myit n dawt ai. Grai n shawp n kap ai bungli ni hpe, namnak lawhpa ngu gaw i, Ahab wa lani mi na nhtoi hta e dai Nabot a na tsabyi sakun hpe ra yang, Nabot hpe i, n jaw n ngang hku na sakse ga shapraw di na, nlung hte kabai sat kau di na, dai gare. Ya nang gaw sa tsun nga, Yezebela hpe n shadum ai n re lu, Karai Kasang shadum ai myihtoi Elia hku na sa shadum ai. Rai tim, myihtoi a na shadum ai ga hpe Yezebela madat ai majaw, shi na si ai lam ngu gaw, manu maka rai na i, hkawt kaw na di hkrat di na, dai gaw e, sai hte myang rai taw nga ai ten hta e, makau grup yin na gwi ni sa hpya sha ai mabyin masa hpe e, dai gaw sa mu. Ya nang gaw tsun nga lam hta e, Yesu hpe lum la nga ninglen, bai shingdu dat hpya lu hpya sha ni a na sung gaw, bai myit malai shara n nga sai. Hebre laika daw kaba 6 hpe anhte hti dat ai ten hta e, Hkristu Yesu hpe kalang lum la nna, bai nyet kau wa na sumgawm sa lam hta e, Yesu Hkristu hpe wudang ntsa e kalang bai jen sat ai masha angawk hte bung nga ai. Hebre sara wa dai jahta. Hturatira mare kaw lawm nga nawku hpung masha makau mi, dai shanhte nga lawm nga pra nga mungdan a na, htunghkying ningli lam hpe rai kaja shadu na, mungga hpe dik au mat ai shadu ai rai nga ya ndai. Hkring hka sa nga me gaw, pyaw la baw rai nga le, hpa wa mi hta taw nga dai, la nanhte hkum anya mu law, num baw ni nanhte na hkum mana taw mu law. Nanhte gaw crazy hte rai nga i, nga na i, chai la tai nga na, asawng asang ahpyawk hpyak nga, Hturatira nawku hpung kaw na ni dai lawm taw. Dai zawn e myit malai n lu ai ni hpe, shi ya nang gaw e ari jaw na ngu lam hta, ya dai ni anhte myit yu ra na lam hta, kamsham ai ni a matu htani htana ngwipyaw lam ning ngai ai. Ngai hpung shan hpe la tsun, ngarai kaw gaw tsin-yam ra na lu yaw. Sumsing hta ning ngai na i, ngarai hta tsin-yam ai. Dai ladaw gaw htani htana she rai nga lu, 65 ning n rai taw nga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na anhte a mungkan mungdan ni a na mabyin masa, ya America ni roi rawt bai rawt maw dat jang gaw i, num shada la shada, nga sha hkat ai ni hpe pa naw ninghkap tara jin taw nga ngu yang she, shanhte cabinet kaw mung, la shada nga sha hkat ai yan hpe she ai sha hkyit. Mungkan ga e, num re kun, la re kun, pa naw chyoi na matu lai, ginhka yak nan san ai wa hpe hkamja dap hte seng ai kaw she ai sha hput bai di. Roi shakoi. Ya ngai ta tsaw tsawmra kaya taw nga i. In order to protect the democracy, we are going to destroy the humanity that God has given us, ngu na byin naw, kani hte ka mayu wa taw nga. Shinggyim ahkaw ahkang hpe myit machyu jung ai. Democracy ngu hpe sha makawp maga lu na matu gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da ai. Shinggyim a na san seng chyoi pra ai Karai Kasang a hkrang bung ngu hpe anhte hpa majaw shaza na re ta? Hturatira mare na ni nang Yezebela zawn re akyang rawng di na, dai hkungga shan sha lawm na hta e masha hpe du hkra naw hkan saw taw nga. Mabyin masa. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte nga pra nga mungkan mungdan ni a mabyin masa, shanhte a htunghkying lam kaw she anhte tung tung hkan nang ai re yang gaw, jet ai mungga lam kaw na nhtan shai mat na, htani htana ngarai hta tsin-yam ra na, anhte myit yu hkrit tsang hpa langai mi, nang gaw Hturatira mare kaw na, anhte sharin la lu lam rai nga ma ai. Nambat masum, dai zawn e lam kaw na, tinang na singkawm sa lam hpe koi yen ai hte rai na, ngang kang ai wa hpe, Ngai kalang lang Karai Kasang na tsawra myit ni hpe ngai myit dum dat ai hta, Karai Kasang wa, anhte zawn san ai ni hpe wa, chyai la bai n galaw nga ai law. The fruit of labor nga i, Karai Kasang gaw anhte hpe alaga lila kaw n gat shangun ai la. Dai majaw, dai ni na anhte tsun taw nga, labor law ngu gaw, Chyum laika kaw na sa she, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung, tinang a magam bungli a na asi hpe jaw na matu shi galoi mung jin nga chyalu. 128 lang na 9 ngu dang hpe anhte hti yu yang, Yehowa hpe hkrit hkungga na shi a lam hta hkan nang ai gaw a lu nga ai. Dai lam hpe tsun ai ten hta, na a lata amu nang sha lu na, nang a lu let nga mai lu na ndai. Karai Kasang na ga sadi le, anhte a na, shi ra tsaw ai sanggawm sa lam hpe prat hkrun, hte na prat hkrun lam hpe gaw gap nga wa hpe, a lu nga mu nga mai ngu ai awng dang ai na asi hpe jaw na matu, jin nga. Ya nang Thuatira mare na ni hpe tsun nga, dang lu ai wa hte prat htum hkra nye a arawn alai hkan nang ai wa hpe, Samuna mare kaw na ni gaw si hkra maju jung nga, shaloi ngai nang hpe asak janmau jaw na, ya nang gaw bai rai jang gaw, dang lu ai wa hpe ngu mayu gaw, hpa baw hpe dang na, shanhte shani shana hkrum kadup nga mungkan ga na agung lau takat taw nga lam ni hpe dang manga let, dai mungga hta tsun da lam hpe jum tek ai hte na manga ai rai yang, masha mungdan ni a ntsa e up ai ahkang aya ngai jaw na nngai. Shingran laika daw kaba 20, 21, 22 hpe e kalang lang ngai grai myit daw ai ten hta e ngai hti hti re ai re. Dai gaw anhte kamsham ai ni a na jahtum jalai na padang hte seng ai lam hpe e, Madu Yesu Hkristu shi nan Yawhan a n-gup n-gau hku na, anhte hpe ga sadi jaw dum da lam re, ngai kam shut ai lam n nga ai. Dai ni anhte hpe e lam n gyeng wa shangun ai, Satan a na maw mawn ai lam, lani mi na nhtoi hta sim mat ra na re. Madu Yesu shi hpe gyit sharen tawn da nna, shaning 1000 shi up ai ngwipyaw simsa kabu gara hkanum hpa hte e hpring tsup ai shinggyim mahpawng hta anhte naw nga pra lu na. Lani mi na nhtoi hta dai gyit hkang da kaw na wa shalawt dat na kun she ngu yang, htani htana ngarai hta hkandit bang kaw nna, nang ngai anhte dinghta mungkan ga ntsa nga pra ni yawng a na, hkawhkam ngu ga si hti man u hkum sa jahtai sanu, hkawhkam ni a na hkawhkam hku na, tara tingnyang hta tara dawdan ai wa shi rai na re. Asak laika hta jahpan lawm taw nga ni a matu, pahkam shi jaw dan da chyalu re. Jahkring jahkra de dinghta mungkan ga ntsa na ladaw langai a na matu, anhte a na htani htana de anhte hkai hpaw na galai na. Lani mi na nhtoi hta nye myit masin kau dung kaw na ngai chye taw nga, Yesu jaw dan da ga sadi a majaw ngai chye lu gaw, nye Madu Yesu htani htana up nga na re. Dai up nga wa hte rau sha rai nna, padang ninglaw lu na ahkaw ahkang ngai hpe mung jaw na, ya na gaw Thuatira mare na ni hpe tsun nna, shanhte Thuatira mare na ni gaw up ai ahkang aya ngu hpe gaw, yak kwai ok chok yi mu ba shanhte n mai tai. Hpa majaw, shanhte lum la gaw Yesu she re, Caesar n re. Dai ahkying aten na sup hpaga yum ga ahkaw ahkang lu na matu, Caesar is my Lord, ngu na Caesar na ndai hkrang bung sumla gaw, pyi 50 daram tsaw ai hpe, ndai hkrang bung hpe shachyaw na mare ni hta shadun ai rai nga. Caesar is my Lord nga jang she sup kasa ahkaw ahkang lu ai. Caesar is my Lord nga jang she mung masa ahkaw ahkang lu ai ni re. Caesar is my Lord nga jang hpaji hparat ahkaw ahkang lu ai. Tsawra ai nu wa ni, shanhte up ai ahkang aya ngu galoi mung n lu. Caesar hpe ninghkap nna Yesu hpe Madu hku na sawn la marang e, sut hpaga yum ga ahkaw ahkang shanhte hpa ma n lu ai. Sumpan hkyeng dut taw nga mabyi masa lam hta, shanhte manang ni na sip dut na gade, gara hkan e matsan shen she dut hkawm ai, shanhte n chye ai. Shwe lung ngai shim ya ating gaw, shanhte hpa shara kaja lu na n lu ai. Lagu lagyim rai na i manang ni garan ya bungli ni hpe e jang sha ai prat hkrum lam. Rai timung, Yesu shanhte hpe ga sadi jaw gaw, nanhte wa, nanhte nga ai yak wai uchuk yi mu wa mi pyi n lu galaw hkra rai timung, hkum tsang, lani mi na nhtoi hta ngai nanhte hpe up ai ahkang aya jaw na re. Ya nang gaw ga sadi langai naw da, ninghtoi gintawng ngai shi hpe jaw na we ai da. Ya nkau mi gaw ndai lam hpe jahta jang, dai Satan hpe mung ninghtoi gin, Satan gaw fallen angel hkrat sum mat ai she re. Lani mi na nhtoi hta Yesu gaw ning dai majaw myit ngai kahti galai, nambat 27 hpe da sang hti, Yesu gaw ninghtoi hkum rai nga ai. Dai ni nang ngai anhte kamsham ai ni nlang hte hpe mung i, Mahte laika hta anhte asan sha hti sai le, nanhte gaw jum rai nga myit dai, ngai hpe tsun ai zawn zawn gaw nga le i. Nanhte mungkan ga ninghtoi rai nga ai. Dai majaw anhte Wunpawng ni gaw moi de ji ni woi ni tsun dan ga le, anhte gaw jan ga ngu de na hkrat ai ni hku na anhte hkum anhte sawn la rai majaw, jan hta grau htoi ai mung ai mi nga nga jang, koi, dai de anhte Wunpawng ni wa manu mana chye myit manoi mat ai, ninghtoi hkum wa anhte i, anhte ninghtoi gintawng ni hpa, dai ni mi lu na re. Madu Yesu Hkristu gaw shi nan ninghtoi gintawng re lam hpe, Nang gaw e, Yawhan a shingran laika daw kaba 22 kaji 10 gaw, ngai gaw Dawi a aru madung hte lakung rai nga nngai, htoi tu ai ninghtoi gintawng mung ngai rai nga nngai. Israela amyu sha ni na matu, Dawi ngu na jahta dat ai, up ai ahkang ya shi hta grau ai hkawhkam shanhte labau hta ngai ma n nga ga, dai majaw dai ni na Israela ni a na flag hta e David Star ngu hpe anhte mu ga na rai. Dai Dawi a na ru, ja wa re ai shi Yese a amyu kaw na hkrat wa, i, dai aru rat kaw na hkrat ai. Dai a lachyum nan nan gaw, up ai ahkang aya hpe shi jum tek ai wa re. Ninghtoi gintawng re ai. Shi nan. Dai ninghtoi gintawng re ngu na tsun nga Madu Yesu Hkristu. Yawhan a laika hta mung shi tsun nga i, "I am the light of the world." Mungkan a na ninghtoi re. Anhte kamsham ai ni hpe mung ninghtoi re. Madu Yesu Hkristu dai ga sadi hpe e anhte hpe jaw nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na mungkan na mabyin masa lam ni hpe anhte myit dat yu shaloi, myit ning sin sin ai zawn nga hkam sha ai ni law law nga chye nga ai. Rai timung, dai ning sin lapran hta e ninghtoi ngu ai mung mada hkam sha lu na, myit mada lam hpe shaprut ya na gaw Yesu she rai nga ai. Dai ni dai hpe anhte myit dum ra na re ai. Anhte Wunpawng ni a na mabyin masa lam hpe anhte yu wa ahkying aten hta mung, galoi wa mi she ngu na tsun na zawn zawn ni mabyin masa law law nga na. Timung, Htura Htiram re na ni zawn nna, dai san seng chyoi pra ai makam hta e, nang ngai hkum dingdek shagu, Wunpawng shagu, anhte dai hpe e, makam hpe hkang zing nna, ningja sharawt ai ngu, Htura Htiram re na ni a magam bungli hpe Yesu matsing masat ya hpa, anhte galaw rai yang, anhte a na lawt lu lam ngu gaw, ntsan la nga re. Dai ni nang ngai anhte a na shawng lam, Japan ga na htunghking ningli lam hta sha, anhte a na sumsing hte seng ai htunghking ningli lam hpe n galai kau ga. Lani mi na nhtoi hta e, up ai ahkang aya hte e, dai ninghtoi gintawng ngu na masha law law hpe woi awn ningshawng lu ai ahkaw ahkang hpe anhte hpe jaw na nga na Madu Yesu Hkristu gaw, hpahkam hkam da nga ai ngu hpe tut e myit dum let ai na, mungkan na na, ningsin lam de e woi yawng ai agung lau hpe chyawm ai gaw, chyoi pra makam hte manga kau nna, anhte hkum nan gaw, sin mak ai ninghtoi sumpum hta, sin mak ai ningsin mungkan hta e ninghtoi hpe e jaw lu ai kashu kasha ni tai let e, shi a sakse ngu ai lam hta e, lani mi na nhtoi hta e, maumwi ni anhte hkai ra na re, anhte lai mat ai hpang e. Aw, dai wa na mabyin gaw, dai hta grau nna, anhte hpe dai maumwi mausa mabyin hpe shabyin dat ya Yesu a na maumwi a na sakse ni, dai ni anhte matut na tai sa wa ga, ngu na ga saw let nna, ndai kaw hpungdim sai hku re, yawng ngwi pyaw nga u ga.